La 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 la. Pak, aduh, mau temannya. Oke Pak, saya mau beli sesuatu Pak. Saya mau masak. Gak mau. Saya mau pesan ayam goreng Pak. Bisa. Saya mau pesan ayam goreng Pak. Oke siap, saya akan ambil dulu Pak ya. Goreng temannya. Kita akan tunggu. Oke siap. Aduh, pusing kepala gua. Oke siap. Sudah masak teman. Wadah. Hilang. Wadah. Rusak. Oke teman, kita akan ulangi lagi aja, ada yang kesalahan namanya. Oke siap, baru kita akan taruh sini lagi ayamnya. Kita tunggu sampai bunyi ting gitu temannya. Woi kampret. Oke siap, kita dapat ayamnya temannya. Yeay. Oke teman. Oke siap. Oke teman, saya akan cara membuat tutorial masak apa namanya, masakan otomatis temannya. Oke, mungkin saya akan ambil dulu bahan-bahannya temannya. Siap. Oke teman, saya sudah mengambil bahan-bahannya. Oke, mungkin kita bikin dia teman, tapi sebelum kita bikin, tapi teman jangan lupa like dan subscribe dulu teman ya. Oke, saya di sini adalah Arrow Gaming, dan dulu kan nama saya Remaker Arrow Gaming, dan gue ganti channel. Oke, mungkin kita akan bangkit temannya. 1 2 3 4 5. Aduh, bolong nggak bisa teman. Ini 4x5 temannya. Oke teman, seperti ini. Mungkin ini kita taruh di tengah sini temannya. Oke, baru kita taruh ini. Siap. Baru kita ini penyimpanan atau dispenser. Baru kita taruh chest di sini. Ini kita taruh ini dropper ini di sini. Sama sini kan jangan lupa hadapnya ini ke dispenser ini, dan ini harapnya ke kompor ini namanya. Oke, habis itu kita taruh ini ini bu, kita satu blok aja namanya. Kita hancurkan dulu ini seperti ini namanya. Kalau yang ini kita hancurkan seperti ini aja ya. Teman, sekarang tidak hujan lagi. Lalu kita taruh redstone di sini, taruh redstone repeater, dan taruh redstone di sini, dan taruh blok di sini. Oke teman ya. Oke, ini sebenarnya sudah selesai, tapi di sini kita taruh chest. Oke siap, berarti kita tinggal kita tutupi aja lagi. Oke, soalnya bloknya sembarang ya, karena gue paling suka block of squad. Oke, mungkin ini sudah lebih dari jadi. Kita tinggal menutupi di atasnya ini lagi. Oke, mungkin nanti kita besok akan cara membuat open namanya. Ini kan menggoreng teman, ini akan open besok mungkin namanya. Saya akan ambil bahan-bahan kedua lagi temannya. Oke teman, saya sudah mengambil bahan-bahannya. Ini slab sembarang, trapdoor sembarang, blok sembarang, tangga sembarang, rel kereta, dan kereta tambang dengan penampung, piston, lever, dan bingkai item namanya.
Oke, mungkin kita akan bikin satu blok di sini, satu blok di sini. Baru kita taruh slab di sini dan di sini. Nah, ini kita hancurkan, teman. Oke, siap, kurang lebih seperti ini. Baru kita taruh. Oke, seperti ini, teman. Oke. Tapi mungkin kita akan hancurkan dulu di sini. Taruh rel kereta. Baru kita hancurkan. Soalnya kan nanti dia akan jatuh di sini. Waduh. Oke, seperti itu. Baru. Waduh, salah lagi temannya. Baru di belakang ini kalian tutupi 2 blok. Oke, baru kalian taruh blok sembarang, taruh piston menghadap ke sana, kita taruh lever. Udah aja seperti ini. Baru kita taruh tangga. Oke, baru kita taruh trapdoor di sini. Dan untuk apa? Kita taruh di sini. Dan untuk ini, yang untuk seperti kompornya gitu temannya. Oke, kita akan. Oke teman, kita hanya ambil batu bara. Kita taruh di chest sini. Oke, kita tunggu, baru kita taruh ini ayamnya. Oke, kita tunggu sampai bunyi tek tuh, baru temannya. Kita tunggu. Oke, sudah masak temannya. Wuhu. Mungkin episode saya sebenarnya sampai sini aja temannya, tapi mungkin besok saya akan membuat oven otomatis temannya. Oke teman, tapi teman, sebelum kita selesai jangan lupa like dan subscribe dulu temannya, karena kita channel saya di sini saya di sini sih main sendiri temannya. Mungkin hari apa temannya, mungkin minggu, karena hari ini hari Rabu. Hari Minggu mungkin saya akan main berlima. Oke, siap ya. Oke, dadah. Wuh.